Muli bwanji okondedwa omvera kuna kulikonse kumene niyo muli? Ine kuno ndili bwino, Ambuye akundisunga, chisomo ndili nacho kwandithu. Kotero okondedwa, lero la Sabata, pamene tonse tikukondwerera kumulemekeza Yehova olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Kotero imvani ndithu kuna kuti Ambuye akudalitseni kwakukulu, maka chifukwa cha kupemphera kwaona kuona chifukwa cha tsiku la lero lola la ola la Sabata lopatulika la mtengo wapatali limene Atate wathu Yehova olenga kumwamba ndi dziko anatipatulira. Kotero ulemu upite kwa mwini wake Yehova Mulungu olenga kumwamba komanso dziko lapansi, Mulungu woopsa amene anakwanitsa kuyankhula kuti muzikumbukira tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. M'masiku 6 muzigwira ntchito zanu zonse ndi kumaliza. Masiku 7 nde lake la Yehova mwini olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Musagwire ntchito ina iliyonse pa dziko lino lapansi, ngakhale inu amene makolo, ana anu, mulendo, wina aliyense, kaya ndi wantchito kaya ndi chiweto. Yehova adayankhulira kutero ndithu mawu awa. Mulungu wathu Yehova atayankhula mawuwa, mawuwa ali woona. Kotero ife tonse anthu tinachilandira chimenechi, chifukwa Yehova mwini mawu ake akayankhula kwa anthu ake zimasowekeranso kuti anthuwo achilandire chinthucho. Ndipo ife tinachilandira kuti Yehova otipangayo wayankhula yekha pakamwa pake, ndipo ichi nchoyikika. Kotero Yehova, imvani kunena kuti ife ana anu tikuti zikomo kuno ku dziko lapansi. Ulemu makamaka upite kwa inu Yehova, ngakhale ife tili ana anu ochimwa, osamvera, amphulupulu, akuba, akupha, aliuma, inde michezo, kunyoza, nkhwidzi, kaduka, jealousy, komanso dzigololo, kupembedza mafano ndi kukonda bodzatu ndi kulichita ndi kutumikira milungu yachilendo. Inu Mulungu amene simmasamala pa zimenezi, mukadakhala kuti inu ndinu munthu munakatha kutiwononga chifukwa cha mmene ife tichitira pano pa dziko lapansi. Mmene tichitira ife ndi zosiyana ndi mmene inuyo mufunira, koma pokhala inu Yehova Mulungu mwini munapanga chisankho chotiyang'anira kuti mutione kutheka kuti mawa tikhoza kulapa chifukwa cha imfa ya mwana wanu Yesu Khristu. Kotero ulemunso upite kwa mwana wanu Yesu. Yesu Khristu Mulungu ndi Mulungu wabwino amene ali m'busa wabwino, komanso mprofeti wabwino, komanso mneneri wabwino, inde amene ali kapitawo wabwino, komanso loya wabwino, komanso jaji wabwino, sing'anganso oona, amene ali muona wachina chilichonse, amene tikumulondola kumene iye afuna kudzatifikitsa kwa Atate wake. Ulemu upite kwa Yesu. Imvani Ambuye Yesu kuti ife ana anu tonse tikukulemekezani kuti zikomo, ulemu wanu chifukwa cha imfa ija mudakumana nayo pa mtanda ija. Inuyo mudakakhala kuti ndi munthu munakathawa. Inuyo mudakakhala kuti ndi munthu munakabweza choyipa chija. Inuyo munakakhala kuti ndi munthu pa imfa imene ijayi, pokuona kuti simukupindula nayo kwa ife anthu anu, munakathatu kutiwononga komanso kuwauza Atate wanu mwansangansanga kuti liwonongeni dzikoli. Koma inu wanu ndi ulemu ndi ulemerero ndi mphamvu ndi chisomo ndi chipambano ndi chifundo. Nthawi zonse mumangokhalira kutipepesera pamaso pa Atate wanu Yehova wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Tikuti tu ulemu wanu inu Mulungu wathu Yesu, lero ndi ku nthawi zosatha. Ineyo okondedwa, mmawa uno kapena masana uno ndabwera kwa inutu mogonja kufuna kukufotokozerani zimene Yehova mwini wandionetsera lero ola la Sabata kuno ku church. Ndipo ine m'bale wanutu ndili ndi mantha mwa zimene ndaona tsiku la lero, zokuti sindinaoneponso, moti zandinjenjemeretsa ineyo mu nkhongono mwangamu. Komatu ndisanayambe kufotokozera chinthu chimenechi, tandilolani ine ndingopemphera kaye. Ambuye wathu Yesu Khristu, Mulungu wodabwitsa olenga kumwamba ndi dziko, ine mwana wanu wochimwitsitsa kwambiri kuposa wina aliyense pano pa dziko lapansi, cholinga Ambuye chimene ndikuyankhulira izi nchoti inuyo mmene mwafunira muja pamaso pa Yehova wanu, Ambuye, ana anu amvere zimene inuyo mwandituma kuti ndinenezo. Kotero ndikupemphani kunena kuti tu mulole kuti pamene ndikufuna kuyankhula ndisakhale ndili ine, koma mukhale ndi muli inu. Ndikumbutseni monse mmene Atate wanu Yehova wandionetsera muja, ngakhalenso zimene inu munachita zija. Ndikumbutseni, sindikwanitsa ndekha kuyankhula izi oponda inu. Koma mphamvu yanu yodabwitsa, Mulungu, ionekere ku nthawi zosatha. Ndipo konse kumene kupita uthengawo, Ambuye, anthu aulandire komanso muona mtima, muwathandize, muwapulumutse, muwalanditse m'masautso osiyanasiyana. Ena amangidwa msinga ndi Satana njerekezi, ndipo ali mu goli lolemetsa, ndipo sakudziwa kuti akhoza kudzimasula motani. Koma Mulungu, chita nawo ni chifundo anthu oterewo. Mu dzina la Yesu Khristu, Mulungu, tapemphera, makamaka kutamanda koma mtima kwanu. Amen. Chaka cha 2025, Novemba pa 29, la Sabata lero. Okondedwa, tamverani. Linali ola lopembedzera muno mukachisi wa Mulungu. Kotero ola ili tatikwanira, tidachimva ife noti ayi, tifika pamaso pa Mulungu, chifukwa timadzimva kuperewera kwambiri molingana ndi mmene moyo wathu wauzimu umene kuyendera masiku ano omaliza. Taonani Satana amene akuzunzira pano pa dziko lapansi. Wokondedwa, akusautsa kwambiri anthu amene ali ana a Mulungu, amene ayima pa choonadi. Mulungu, Satana atu sakusautsa amene ali ngati Akhristu, amene amangovala chipembedzo cha chovala chokha kuti iwo ndi Akhristu, ayi. Akusautsa amene akupembedza muzimu ndi choonadi, amene amayima mapembedzero oona, kupemphera koona, ndi amene akusautsidwa. Kotero Satana samazunza anthu ake, ayi, komano amazunza ana a Mulungu amene ayima muzimu okupembedzera muzimu ndi choonadi. Okondedwa, linali lero limene timakumbukira kuti koma abale, Chikhristu chathu chikuyenda motani? Nde timasuzumirana mkatikati mophunzitsana Bible class. Nde timawunikira zolepheretsa zimene zizofowoketsa za moyo uno. Nde timawunikira ubale weniweni woyenda munthu ndi Mulungu, ubale wake ungakhale motani. Nde timaona kunena kuti ubaletu oti iweyo ugwirizane ndi Mulungu Yesu kapena Mulungu Yehova, zikuyenera kuti uyambe wamkonda kaye munthu mnzako. Zikuyenera kuti ukhale iweyo wokhululuka. Kotero iweyonso ukamapemphera, ngati ulibe udani ndi mnzako, ndiye kuti ubale wako ndi Mulungu wako Yesu ukhoza kuyenda bwino. Ndiye timachiona chimenechi chokhachi ndi chopambana kwambiri. Ndiye inafika nthawi yakupembedzera, okondedwa. Ndiye timapembedzera ndithu kuti Ambuyetu atithandize, atichotse pamene tili ndi kutisiyanso pena. Tsono tamverani zimene zinachitika malo amenewa. Ndipo tili mkatikati mopembedzera chonchija, kulapa kwathu koona ndithu zedi, ndinadzaona kunena kuti mkatikati mwa pembedzero tikupemphera, ndipo chomwecho kumwamba kunatseguka, ndipo ndinaona kunena kuti Yesu adatsika. Ndipo Yesu atatsika, adatsika ndi mbale yake ndithu imene ili ndali ngati mbale ya mdalitso, mbale ya mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndipo iye anatisambitsa ife tonse. Ndipo kuona kwanga, iye amati, "Ndipo uwu ndiye mwazi wanga umene ndikusambitsani nawo inu, kuti ndithu nonse mukhale oona mtima komanso oyera mtima achikhulupiriro. Valani chamuna ndi chikhulupiriro chanu chonse kupemphera kwanu, ndipo kukhale kuopa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi." Ndipo ine mu mtima mwanga ndinati, "Ndipo ndizoonadi, Ambuye, kupemphera koponda inu ndiye kuti kupemphera kotu kuli chabe." Ndipo iwo anati, "Ndizoonadi, ndikuyenera kumasulani maunyolo onse amene Satana anakumangani." Ndipo ndimaona akuti masula maunyolo aja. Ndipo kenaka atamasula, atamaliza zonse, ndinadzaona kunena kuti mdzanja lawo iwo ananyamula chikho. Amanena kuti chikho chimenechitu ndipo ndi cha mphamvu ya mphamvu ya Mzimu Woyera, yakudzodza kuopsa kwambiri. Ndipo iwowo anali mkatikati momwetsa wina wili aliyense kuti mtima wake akuti ukhale wodekha pa moyo wake wauzimu. Ndipo amati iye munthu amene mtima wake sukhala wodekha pa moyo wauzimu, ndipo iwo anati Chikhristu cha munthu ameneyu chili chabe mu ufumu wa Atate wake wa Yehova Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Akutitu Yesutu adali wofatsa komanso wodekha, woleza mtima, wachifatso. Ndi akuti zimenezi zimamangirira moyo wauzimu weniweni wa Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndi akuti munthu sangakwanitse kupanga chinthu choyipa ngati mu mtima mwaketu muli mphamvutu ya Mzimu Woyera. Ndipo iye anadzayankhula kumalekezero kwakuti, "Ndikubatizani inu ndi Mzimu Woyera. Ku dziko lapansi mumatha kubatizana ndi madzi, koma ine ndikubatizani inu ndi Mzimu Woyera." Kotereko ndipo ndinaona chikho chimenechi chikukhuthuka, ndipo mkatikati mwa uzimu ndimaona kuti chikukhuthukira mmutu mwa wina aliyense. Ndipo iwo Ambuye anati, "Pamene ine ndafika malo ano, ndipo ndimafika mu zonse ndi kuchotsanso mu zonse. Ndipo ngati pali wodwala tsopano, wachiritsidwa." Ndipo ndinaona mphasa itamangirizidwa mangirizidwa ndikuyimikika. Ndipo iwo anati, "Awa ndiye machiritso ndithu." Ndipo ndinaona kuti yafika nthawi tsopano yokuti ndifuna ndikudalitseni. Ndipo ndinaona akupereka madalitso kwa wina aliyense molingana ndi mmene angathe kuperekera madalitsowo. Ndipo Yesu anati, "Ine ndine Mulungu wanu amene ndili nanu malo ano. Kotero khulupirirani kuti zonse zimene ndichita pano malo ano nzotsogozedwa ndi Atate wanga. Koma mukhale ndithu anthu oyera mtima ndi akuleza ndi akufatsa ndi akuopa Yehova olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo kupembedza kwanu kuzikhala kosangalatsa ine Yesu komanso Atate wanu wakumwamba Yehova. Musapange zinthu zakuti dziko lapansi likuyamikireni kapena munthu mnzanu akuyamikireni, ayi. Koma pangani kuti ubale wanu wa ine Yesu ukhale woyenda bwino pakatinso pa Yehova Mulungu olenga kumwambanso ukhale woyenda." koyenda bwino. Ndipo mosakhalitsa ine Mulungu wathu Yesu anadzandichokera, ndipo ndinadzaona kuti ndithudi maso wanga awala kwambiri, ndipo ndinaona kuti mzimu wanga tsopano mkachisi muja watulukamo ukuyang'ana zakumwamba zedi, kumwamba kutali. Ndipo ndinaona kuti kumwamba kuja ndili mkatikati mokuyang'ana kwambiri, ndipo munathodotsa m'maso mwanga ndipo munawala kwa basi. Ndipo ndinamva mawu onena kuti ine tsopano ndine Yehova amene ndinalenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo mwini wake ndineyo. Kotereko ngati munaona mwana wanga Yesu ku dziko lapansi kudzakuferani inu, ndipo ichi chinali cholinga chakuti inu nonse amene muli ochita kusaweruzika tsopano mupulumutsidwe chifukwa cha imfa yake, ndipotu mukhululukidwe machimo anu onse ngati inuyo mudzalapa kudzera mu imfa imeneyi. Ndipo mosakhalitsa iwo anatero, anandiwuza kuti ndiyang'ane mwachidwi mu nthawi imeneyoyo. Ndipo ndinali moyang'ana mwachidwi ndi mosoka mtima, ngakhale ine mawu ndimamva, koma ndinali ndi mantha kuti o, ndaona Yehova, ndaona Yehova Mulungu walenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo ndinaona kuti ndikunjenjemera kwambiri, ndipo ndili ndi mantha kwambiri, ndipo ndinaona kuti ndasweka mtima kwambiri kuti ndikhoza kuchita motani molingana ndi mmene ndilili uchimo wanga. Ndipo ndinadzimva mkati mwa mtima mwanga kuti ine Ambuye nkwabwino kuti ndingofa, chifukwa uchimo wanga sikuyeneranso kuti ndingawandikane nanu inu ndi mundiona ine. Ndipo mosakhalitsa iwo anati, ukhulupirira kuti ndine Yehova kapena ukundiona pang'ono? Ndikufunitsitsa kuti iwe ukandiona, mawu amene ndikukuuza panowa ukawauze anthu ku dziko lapansi, kuti khalani anthu opemphera kwambiri ndi amantha, podziwa kuti Yehova kumwamba alipo ndipo pa dziko lapansi pano alipo. Uchimo wonse umene mukuchita pa dziko lapansi ukawauze kuti akuti ine Yehova mwini ndikukuonani, ndipo zonse zimene mukuchitazo ndikukuonani. Simunabisale, diso langa li kwa wina aliyense amene akuchita chinthu choyipa, ndipo kulibe koti mukhoza kuthawira ku dziko lapansi, chifukwa kwina kulikonse kumene mungapite inuko, ineyo ndili komweko. Kaya ndi kumadzi ochuluka kwambiri, ine ndili komweko. Kaya ndi kumapiri, ine ndili komweko. Kaya ndi kuphanga, kaya ndi nyumbatu, ine ndili komweko. Chilichonse chimene mungapanga choyipa, ine ndikukuonani. Ndiye zonse zimene zimamveka m'mawu amenewa, mawu amenewa amamveka kuchokera mu diso limene ndikunena kuti ndimalionali. Ndiye ndimaona kuti diso lija likundiyang'ana, koma ndi lalikulu, ndipo diso lija limandiyang'ana molusa kwambiri. Ndipo iwo anadzafika ponena mawu, kapena sukundionetsetsa bwinobwino, kapena sukundiona zedi, kapena ndikuwandikire kwambiri. Ndipo ndinaona kuti tinachoketsana kumene tinali kuja, ndipo timatsika, timatsika ndithu tikuonana kwambiri kobasi. Ndipo ndinaona kuti mpaka tinadzalowa mkachisi momuja. Ndipo nditafika mkachisi, ine ndinadzafika kuti ndili pansi, ndipo ndinaona kuti diso lija landiwandikira kwambiri mofikizana mmene mumayenera kukhala anthu kuti akhala pa mpando mkachisi. Ndipo diso lija linakhala ngati kuti likuwandikira kwambiri ndithu, kuti likhale ngati lifuna laona anthu aja pamutu, lawawandikira anthu aja pamutu. Ndipo ine ndimati, Yehova, ndakuonani, ndinu woopsa kwambiri motere. Yehova, ndinu Mulungu woopsa. Yehova, ndinu Mulungu patali. Yehova, ndinu Mulungu wosayenera kukuonani monga ine munthu wochimwa. Yehova, ndaperewera ine. Ndichite motani, Yehova? Nditani? Ndithawire kuti ndi uchimo wangawu? Yehova, Yehova, Yehova! Ndipo ndimangodzimva mkati mwa mtima mwanga kuti ine bola ndikadangofa chifukwa cha uchimo wanga. Uchimo wanga, sindikuyeneranso ndikhoza kukuonani chifukwa cha uchimo wanga. Ndipo mkatikati mwa diso muja munadzamveka mawu aukali, Ndione zedi, ndipo ndionetsetse zedi, nena zedi kwa anthu kuti ine ndakuonekera zedi. Diso langa waliona, ndipo ndinaliona diso lalikulu koopsa, okondedwa. Diso limeneli ndi diso lakuti ineyo ayi ndithu ndakhala ndikuona ine Yehova, abale, ndikuonetsedwa ine, abale, Yehova kumandionekera. Mwina nkumati ndaona diso kumwamba, ndaona ine diso kumwamba, ndaona mtengo ine ukuyaka moto koma mukumveka mawu, ndaona ine mphepo yayikulu ikuzungulira ndithu, mphepo imeneyi ndi kamvulumvulu, ndipo mkatikati mwa kamvulumvulu mukumveka mawu kuti ndine Yehova. Ineyo ndaona mphepo yayikulu, mkatikati mwa mphepo mukumveka mawu. Ndaona mphezi zikulilima, mkati mwa mphezimo, abale, zikumveka mawu. Koma ndaona ine lero, ine sindikukuwuzani, abale, ine diso ilo, ine, abale, ine diso limodzi ili, ine, abale, ine kuti Yehova ife akutiona tikamachimwa, abale, akutiona, abale, abale, Yehova akutiona. Ine ndaona diso loopsa, ine andiopseza ine. Ndimanena kuti Yehova, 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 Yehova. Okondedwa, tamverani, ine izi ndaona, ndaona ine zandipatsa mantha, zikundipatsa mantha, zandichechemberetsa Ambuye ine. Mwina ena mumangomva kuti kudziko kune kuli Yehova, kumangomva nkhamba kamwa mdziko mukhalali, mwini wake ndi Yehova. Inuyo anthu, ifeyo anthu, mwini wake ndi Yehova. Yehova anatipanga yekha. Yehova, Yehova akuti tizilemekeza tsiku la sabata likhale lopatulika. Yehova, mwina mmangomva, koma abale inu, ine ndamva ndikuona, ndamva ndikuona ine, abale, ine ndimaona zinthu zandiopsa ine lero, ine zandidzidzimutsa izi ine, abale, ine. Abale, ulemu upite kwa Yehova Mulungu olenga kumwamba ndi dziko. Ine sindimayenera ine kuona ichi, ine sindimayenera, ine sindimayenera kundionekera motere. Ine zandiwapya zinthuzi. Okondedwa, tamverani, ntangomaliza ine, Yehova atangondichokera kuti unene kuti ndaona, ndaona ine Yehova kukuonani. Diso linatsika pansi pansi, diso lalikulu loopsa, abale, diso ilo loyang'ana mwaukali, diso ilo. Ih, ayi, zoopsa izi, abale, zoopsa izi, zoopsa izi. Kenaka ine ndaona kuti pakhomo la kachisiro panja, maso anga atuluka panja muuzimu, ndaona ine chirombo. Chirombo ichi ine ndachiona, abale, ine ndachiona chirombochi, abale, chirombo chimenechi. Ii, ii, ii. Ko chirombo chimenechi, abale, chanyenga, abale, 7, abale, abale. Chirombochi chimangondiyang'ana ine maso opsa, kundiopseza ine, akuti, "Iwe, zoona ungafika saizi lero yopemphera motere? Ingafika saizi lero yokwauza anthu yawa kuti alape motere? Ingafika saizi yolambira motere iweyo? Kodi ine ndimaona ngati kuti inu muzindilambiratu inetu." Ndene ndati, "Ayichoka, sikuyenerera iwe kukadilidwe, ndiwe woyipa, kwako ndikuba, ndikupha iwe, ndikusokoneza. Choka, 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 mu dzina la Yesu, pita patali, sindikuyeneranso kukuona ndi maso anga." Mosakhalitsa ndaona kuti chimene chichako ntachiyang'ana kwambiri, koma chinali ndi mapiko, abale, ndipo chinachoka chirombo chimenechi. Ine kenaka ndikudzaonanso chirombo china, ndipo pa chirombo ntachiyang'anitsitsa, ndaona kuti chinalinso ndi mapikonso, ndipo chirombo chimenechi pamwamba pake panakhala mkazi wokongola kwambiri, ndipo zovala zake zinali zofira, ndipo kumutu kwake adayika chinduwira, ndipo iye adayankhula momveka bwino kuti, "Ine ndine Mulungu, ndine Mulungu, inenso nkwabwino kundilambira. Chifukwa chani iweyo wachita izi tsiku la lero?" Ndipo ndinamuwuza kuti, "Sindikuopa ndipo sindidzakuopa. Bota langa ine sindidzagwadira milungu iyo, ineyo sindidzachita izo, ndipo sindikukuopa. Iyi ndikulonjeza pamaso pa Yehova, pangano lake limene apangana nane likadzakwaniritsidwa, ndipo kufuna kwake kwa Yehova kuchitika, abale, ndi moyo wanga. Ine sindikufuna kugwadira milungu yachilendo iyo, milungu iyo ikhale kutali." Ndipo iye anati, "Iwe sukudziwa kuti anzako ene ife amatipembedza, amatipatsa ulemu, ndipo timawapatsa zosowa zawo?" Ndipo ndamuwuza kuti, "Choka, undipitire kutali, wabodza iwe, onama, woyipa, Lusifala, choka, upite patali, choka." Okondedwa, kodi inu milungu imeneyi mukuyigwadira? Kodi milungu imeneyi mukuyipembedza? Nanga mungadziwe bwanji kuti inuyo milungu imeneyi mukuyigwadira? Mungadziwe bwanji? Mungadziwe bwanji kuti milungu imeneyi mukuyilemekeza? Mungadziwe bwanji? Mungadziwe bwanji kuti pakati panu palibe Yehova olenga kumwamba ndi dziko? Mungadziwe bwanji? Kodi mungadziwe bwanji kuti pakati panu palibe Mulungu wanu Yesu? Zimaoneka, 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 zimaoneka. Maulaliko ozikweza zimaoneka, zimaoneka, zimaoneka. Mavalidwe mkachisimo zimaoneka, zimaoneka, abale, zimaoneka, abale. Masiku anuwa mupembedzawa zimaoneka, abale, zimaoneka. Machitachita anu, mayankhulidwe anu, mapangano anu, zintchito zanu, zikuoneka zinthu izi. Makongoletsedwe anu apo moyo wanu, apathupi panu, pakhungu panu, zikuoneka kuti inu mukutumikira milungu Lusifalayu, abale. Komatu mumve izi zimene ndaona tsiku lalero, kuti Yehova kuti akutiona, ndipo ndaonadi kuti akutiona. Koma ineyo sindimolingana ndi mmene ndili ndi uchimo wanga, sindimayenera kuti ine Yehova tionekera wandipatsa mantha. Ndikachita chiyani popeza padziko pano kupembedza, abale, zikuvuta? Satana akusautsa mtendere ake opembedza a Mulungu moona, ndipo sakupembedza, sakusautsa mtendere akhristu a Satana mdierekezi ongofuna chikhristu, sakulimbana nawo, koma akulimbana ndi ana a Mulungu woona. Ambuye akakule, tilibe kwina kothawira koposa kwa iye. Kulikonse kumene muli, ndipo inuyo sankhani chisankho choyenera, mulemekeze Yehova wolenga kumwamba ndi dziko. Mungomva zake zimene anakuwuzanizo, zikuyenderani pano pa dziko lapansi. Moyo uno ukatha, mukakafika, zikakuyenderaniso kumene mungalowereko. Pamene tikuyembekezera kunena kuti mmene tikupuma chonchimu, dziwani kuti tsiku lina lililonse moyo wanu utha, moyo wanga utha, rejistala lanu la inuyo lidzatsekedwa, ntchito zanu za inuyo zimene mumachita pa dziko lapansi pano zidzatsekedwa, mbiri yanu ya pa dziko lapansi idzatsekedwa. Yesu adzatseka buku lanu limene inuyo mumachita pa dziko lapansi pano, limene anakutsegulirani tsiku limene munangobadwa. Kodi akamadzatseka buku lanu mutafa, mutamwalira, mukamadzapita kumwambako, akamadzatseka buku limeneli, adzatseka ndi mbiri yabwino kwa inuyo, kwa ineyo? Koma ngati adzatseka ndi mbiri yabwino, Ambuye alemekezeke. Koma ngati buku limene inuyo mutangofa, Yesu nkulitseka ndi mbiri yachabe, tsoka muli nalo kumene mukulowera, ndipo kumene ndikupita tsoka ndili nalo. Mulungu akudalitseni kwina kulikonse kumene muli. Mtipemphere. Olemekezeka Mulungu olenga kumwamba ndi dziko, mwana wanine wochimwitsitsa kwambiri. Ndikulemekezani koposa pa zonse zimene Mulungu mwationetsa tsiku la lero. Fa sitimadziwa, koma Ambuye ife tadziwa. Ndipo inu Mulungu wanga, ine simunandichitireponso chimene mwandichitira tsiku la lero. Koma Mulungu, sindikuti mwalakwitsa, koma mwachita chinthu ichi. Koma ineyo pa ulemu wanga, pa umunthu wanga, ndinanu mantha, chifukwa ineyo ndaona zinthu zodabwitsa, ndipo mwandiyang'ana mwaukali pa zimene ife Mulungu tikuchitani pa dziko pano. Ambuye, mulemekezeke ndi kutamandika. Mulungu nokha amene mumaona, onanibeni ndi kutithandizira zofowoka zathu. Mu dzina la Yesu Khristu apemphero tamanda koma mtima kwanu. Ameni andi ameni. Muli bwanji abale ndi alongo kuna kulikonse kumene muli? Ineyo m'bale wanu mwa Ambuye amene ndabweranso tsiku la lero kufuna kukambitsana zimene Atate Mulungu Yesu andionetsa pa tsiku la leroli. Mamawa wa tsiku la lero tinangokumana chifukwa cha nthawi ina yake imene timafuna kupempherera zina ndi zina, ndipo ndaona kuti kutabwera pemphero loyamba, chimene chinachitika nkwakuti ali mkatikati mopemphera pemphero loyambitsa mapemphero athu, ndipo ndinaona kuti ndili chisinzineni chomwecho panazandibwerera Ambuye Yesu, amene iwo lero lino anandiwuza ine kunena kuti, "Naphiri, ndikufuna ndikutenge ndikakuonetse malo ena ake pa zimene zikuchitika ndipo zosakhala bwino konse." Ndipo ine ananditenga monga mwa mzimu, ndipo anandigwira dzanja langa lamanja. Koma mkatikati tikuyenda, mosakhalitsa ndinadzaona kuti tayenda mtunda wautali, ndipo mtunda umenewu ndi mtunda wa pa dziko lapansi lomwe lino, osati kumwamba. Ndiye timayenda, kuyenda kwathuko nkwakuti sitimayenda ndi mapazi, koma ine ndinaonetsedwa ndithu kuti takwera ngati chokwera. Koma chokwera ichi ndi chomwe chimatha kupezeka mwinalo pa dziko lapansi pompano, ka galimoto kani minibasi. Nde muzimumo ine ndimaona kuti tikudutsana ndi zokwera za anthu ena. Nde munsewu muja galimoto ija imayenda kwambiri, ndipo ikuyenda chonchija galimoto ija, timaonaona kuti kumene tikupitako, ndimaonanso kuti ndikutali kwambiri. Ndipo tayenda, ndipo timadutsa mapiri, kumawalumpha mapiri aja, kuyenda ndithu, ndipo ndikutali ndithu, ndipo ndiye ndikutalidi. Ndipo tikuyandikira chakutali konko, tinadzaona kunena kuti ndinadzaona chifunga. Chifungachi chinali chotuwa kwambiri. Kutsogolo kumene timalowerako ndinadzaona chifunga ndithu. Ndiye chifungacho chinali chambiri kwa basi, ndipo chidali chifunga chachikulu kwa basi. Koma chifunga ichi chidali chifunga chotuwa, chotuwa, osati chakuda bii, koma chifunga chotuwa. Ndipo mkatikati mwa chifungamo chinadzaonetsa ukali kwa basi. Nde chifunga chija chinadzazilala. Nde kenaka tinadzayima, ndipo titayima tinatsika mu chokwera chija. Ndipo titatsika ndinadzaonana kuti tili kunja kwa chinthu chimene tinachikwera chija. Ndipo kenaka tinadzayenda, ndipo titadzayenda ndinadzapeza kuti tafika malo ena. Ndipo kumalo kumene tinafikako tinapezako nyanja. Ndipo nyanja iyi, kuti ndidzidziwa kuti ni nyanja, ndidaona kuti kunali madzi ambiri oponda malire, madzi owopsa kwambiri, madzi akulu kwa basi. Ndikati madzi, ndiye mudziwe nyanja yeniyeni, nyanja. Nde pakati pa nyanja apa ndinadzaonapo padali munthu, ndipo munthuyu anavala zovala zake zofira, ndipo anazimangirira mwa izi na mwa izo. Koma munthuyu amaoneka kuti ndi muzimayi ndithu, ndipo kumutu kwake kunali madiredi komanso ndolo, ndipo anaphoda bwinobwino ndithu, ndipo zalazi zitalizitali, ndipo chovala chakechi chinali chachitali kwambiri, ndipo chovalacho chinali chachitali ndithu, ndipo kumusi kwa chinthuchi chinali chinsomba. Ndipo kenaka chinthu ichi chinadzavuka m'madzi muja kulumphira pamwe pa mchenga pa mtunda. Ndipo chinthu chija ndinachionetsetsa bwinobwino kuti oo, chikuoneka motere. Ndiye kenaka Ambuye anandiwuza kuti anthu ena chinthu ichi amachitcha kuti mulungu, koma tsono munthu uyuyu si mulungu, andi Mulungu woona ndi ineyo. Akati mulungu wa satana ndi amene ukumuona apayo. Ndipo zitatero chilombo chija chinadzalowa m'madzi. Ndi chitcha chilombo, fanda kuona kuti ndi chilombo ndithu. Chifukwa ine yomwe chimenecho singachicho kunena kuti ndi Mulungu Yesu ayi, koma ndi chirombo. Ndiye chirombo chija chinadzagweranso m'madzi. Ndipo chitagwera m'madzi chirombochi, naona kuti kumene chapita kuja chapita pansi penipeni pa madzi. Ndiye pansi pa madzi paja kunadzapezeka kuti kunali malo ena oponda kusi kunafikeko madzi, koma ndikadera kumenenso kudali mitundu ya anthu yosiyanasiyana. Ndiye inenso ndinadzapezeka kuti ndili malo omwe aja. Ndiye Ambuye Yesu adanena kuti, "Naphiri, tafika malo ano, ndikufuna uone china chilichonse chimene chili malo ano, kuti ukapita ku dziko lapansi ukawafotokozere ana a anthu chimene chikuchitika pa dziko lino lapansi, chifukwa ena sakudziwa mwa izi. Koma lero lino ndikutsimikizira kuno kuti zimene utaonezo ukawawuze ndithu anthu, chifukwa anthu ena anapambuka pa chipembedzo changa, samapembedza chipembedzo choona, akupembedza zinthu ngati izizi. Kotero anthu ambiri amene iwowo analowetsedwa chipani ngati chokhudza ngati chakumidima ngati satanic, chipembedzo chawo ndi mmene mumu, ndipo mmene amachitira tatiye uone." Ndiye ine ndadziona kuti pamene pajapa kuli chipwirikiti basi cha anthu, ndipo china mtindi cha ana anthu, ndipo china mtindi chochuluka ngati mchenga, ndipo anthu osawerengeka, ndipo kunali unyinji wa anthu wandithu. Ndiye kenaka panadzabwera munthu wina, endi munthu amene uja anadzandigwira ineyo mwankhanza. Ndipo ineyo mmene amandigwira ndinadzaziona mwa ine ndekho ndavala mkanjo wa waiti, ndipo kumutu wanga kundavala ndamangako mpango muzimu momwemo. Ndi adandiwuza kuti, "Iwe tabwera kuno." Ndi anandigwira ine tsono, ndi adandiwuza kuti, "Ukhale pa mpando uwu. Iwe takutenga kunoti iweyo ndife tipange chipango chipangano chimodzi, ndipo iwe ndife tizithangatana ntchito imene tikugwirayi. Ndipo takhala tikukuwuza kwa nthawi yayitali, koma iwe sumamvera. Ndi chifukwa chani sumafuna kutumikira Mulungu wathu? Iwetu suchita bwino." Ndiye kenaka ndinadzaona kuti ineyo mumtima mwanga munadzakalipa ona kuti sindikuyenera kulambira milungu ngati imeneyi, ndipo mwa ineyo ndilibe mphamvu ine yonse imene ingathe kulemekeza milungu iyi. Mawu awa sindinatulutse ndi pakamwa, koma mumtima mwanga munayipidwa, ndipo nkhani iyi ndinayikamba kuchokera pansi pa mtima wanga. Ndipo chimene chinachitika, panadzapezeka ndinadzamuona munthu wina, and munthu ameneyu ineyo sindimunena ndipo sindimutchula dzina, koma munthu uyuyu ndi wamkulu amene ali wamkulu wa chipembedzo ndithu. Ndipo munthu uyu adadzavala mkanjo wake umene unaoneka kuti ndithudi ndi woyera, ndipo unapeza kuti mumtunda mwinamu ndi omikisa ndi nsalu ina ngati mmakosimu, ndipo nsalu inayi imaoneka ngati ya red, ndipo kumutu kwake anavala ngati chikofiya. Ndiye munthu uyu anadzandidusa ndikuzakhala ngati kuti akukwera, akukakhala ngati pamwamba ngati pakaguwa kenakeke, ngati pa chimene anamanga iwowo pakaguwa ndithu pamwamba. Ndi anthu onse anapeza kuti ali pansi, koma iyeyo anadzakwera pamwamba paja ngati paguwa, ngapena amakwera azibusa ena amene amalalikira pamwamba kuti afuna akalalikire pamwambapo. Ndipo pamwamba paja atakwera, mosakhalitsa nadzaona kuti m'manja mwake wapatsidwapo chinthu chimene chidali ngati chikho, ndipo chikho chimenechi chinali chonyezimira ndithu, chinali chimaoneka ngati golide ndithu chikho chimenechi. Ndipo chikhochi chidali ndi mkonjo wake wogwirika bwino, ndipo kukamwa kwake kunapangidwa molekezera bwinobwino ngati mene umakhalira ngati kumulomo kwina kwake ngati kwatipoti pang'ono. Ndiye kunapeza kuti chinthu chimenechi adachigwira m'manja mwake. Ndiye chinthu chimenechichi amanena kuti pakamwa pake kumayankhula akunena kuti, "Ichi ndiye chikho chimene timanena kuti anthu ampira akawina amapatsidwa ichi. Tsono chinthu ichi ndi chinthu chimene ife lero lino timachitumikira kunoko kunsi kwa chani, kwa nyanja kapena kunsi kwa midima. Tsono chinthu ichi chimayimirira ngati chikho cha kusataniki, ngati chikho cha magazi. Ndiye chinthu chimenechi ndi chimene anthu ambiri amatumikira nacho kumbali ya mipira, moti mipira ya anthu ambiri akawina amapatsidwa chikho ngati chimenechi. Kotero chinthu chimenechi sichimayimirira Mulungu okhala kumwamba, koma chimayimirira Mulungu wathu amene timamtumikira ifeyo, amene timampembedza ndi kumugwadira." Ndiye kenaka chikho chimenechi cha mosakhalitsa ndinadzaonetsedwa kuti chagwiridwa chonchija. Ndi atagwira, mosakhalitsa anadzatuluka pamene anali paja ndikudzatenga chikho cha ngati akuchipungulira ngati pa nyanja, pa nyanja. Ndiye madzi aja anasanduka ngati magazi. Ndi adandiwuza kuti, "Iyi awa ndi magazi amene timawatenga kwa anthu osiyanasiyana, malo amene ife timapangira zathu zimene ife timapanga." Ndiye Ambuye Yesu anadzabwera anadzanena kuti, "Waona Naphiri, zimene waonazi ndithu ukapita ku dziko lapansi iweyo ukanene, ukawawuza nawo anthu izizi sizoti iwowo akuyenera kuzitsata ayi. Umumu sangathe kupezera madalitso wawo kapena mtendere wawo kapena chuma chawo ayi. Amene onera kuti iwo akhale olingalira bwinobwino ndi oganizira bwinobwino pakukonda zinthu zoyenera komanso kusakonda zinthu zosayenera. Izitu Naphiri ukawawuze anthu kuti chipembedzo ichi atate wanga samagwirizana nacho. Ungathe kuona kuti anthu ambiri dziko lapansi akomedwa ndi zinthu ngati izi, kotero ayiwala kupembedza dzina la atate wanga ngakhale ine amene. Kodi anthu awa moyo wawo utangoti wachoka pa dziko lino lapansi, kofikira kwawo adzafikira kuti? Taona anthu ambiri adachoka mu zinthu zimenezi, koma kofikira kwawo lero lino kulibe. Awuze anthu awa kuti akonzetse ndipo zinthu izi asazilondole." Ndipo mosakhalitsa panadzapeza kuti pamene pake tinadzasowa, ndipo tinadzabwereranso pompaja pamene tinali paja. Ndipo titabwerera pamene tinali paja, panapezeka kuti anthu aja akulimbana ndi ineyo kwambiri. Ndiye kenaka anandiwuza onena kuti, iwetu ngati ungakane kupembedza zimene ife timafuna, iweyo ndithu tikuonetsa. Ndipo panapezeka kuti anthu aja anayamba chipwirikiti kuti akhale ngati kuti akulimbana ndi ineyo pamene paja. Ndiye kenaka Ambuye Yesu anazanena kuti ndizosayenera kuti mwana wanga angakhale akutumikira zimenezi. Ndiye kenaka chimene chinadzachitika pamene paja, tinadzasowa monga mwa mzimu momwemo. Ndipo nditasowa ndinadzapeza kuti ndili malo amene ine ndimatani, ndimakhala, komanso pamene ndimapembedzera paja. Kenaka ndinadzaonana kuti mwa mzimu momwemo kundibwerera mbalame. Ndipo mbalame iyi nditayiona bwinobwino mmene imachokerako, imaoneka kuti ndi yoyera. Ndipo mbalameyo ndimayiona kuti ndi yoyera kwambiri. Ndipo mbalame ija itadzatera, ina ndinadzaona kuti ndi ngelo. Ndipo ngeloyo anatera atayima kumbali ya kummawa, koma kuchokera amachokera mbali ya kumadzulo. Ndipo atayima anayima mbali ya kummawa, ndipo ine ndinamuyang'ana kuchokera mbali ya kummawa. Ndiye kenaka anandiwuza kuti, ineyo ndakutengera malemba, ndakutengera mawu a uthenga wabwino wa Mulungu amene anditumiza unoti ndikupatsire iwe kuti uthenga uwerenge komanso wadziwitse anthu zona zenizeni zimene iwo angathe kuchita komanso kuyenda komanso kupanga komanso mpangiri wina uliwonse oti agwirizane ndi Atate okhala kumwamba. Ndi adandiwuza kuti uwerenge mawu amene akuchokera pa Atesalonika 2 vesi ya 3. Ndipo nkhaniyo titayiwerenga tidaona kuti ndi chiphunzitso chimene chachokera ku malangizo kumalo kumene ine ndinatengeredwa. Okondedwa omvera, tawerengani mawu amenewo muone kuti Mulungu akuyankhulapo chani, zimene akufuna zoti ife tizitha kupezera ndalama zathu ndikumasamalidwa kapena ndikumasamalika kapena kumathandizidwa. Akuti ndalama tisazipezere kuchokera ku midima, koma ndalama tizipezere kuchokera mu dzina la Yesu. Ndipo ngati titatero tidzakhala nawo moyo osatha kumene tikulowerako. Ambuye akudalitseni pamene mukumva uthenga uwu. Mokupemphani musayipidwe nazo, musakhumudwe nazo, koma ndi zimene Mulungu Yesu wanena kuti inuyo ndine tipange. Tipange njira yeniyeni yoti Mulungu akamabwera akatipeze ife tili oyenera komanso tikafike oyenera. Chifukwa ena akangotchedwa nawo limodzi chifukwa amapezeka nawo pa chipembedzo cha mpira nkumaombera m'manja zinthu zoti sakuzidziwa. Ena akangopsa ulere chifukwa tsiku limene amaligwirizira ntchito zinthu izi ndi la Sabata limene Mulungu adalinena kuti mudzipembedza, musagwire ntchito ina iliyonse ndipo mukhale bata, mukhale chete, mudzingopemphera dzuwa litulukepo mpakana kukalowa monga amene amachitira angelo kumwamba. Koma mukupezeka kuti tikumakakhala malo osayenera. Ndi zinthu zimenezi ndi zinthu zosatengera bwino. Ndipo Mulungu Mzimu Woyera pompano pompanonso ndimafuna ndinene pena pena ndisanene. Tamverani, inapitirira nkhaniyi ndikubwereranso pompaja foti Mzimu Woyera wandikumbutsa. Pepani, ndinayiwalapo po Satana anandiyiwalitsa. Koma ndindaonako azitumiki ochuluka kwambiri a mipingo yosiyanasiyana malo amenewo. Wani chimenecho muchidziwe. Ndaonako azitumiki ambiri a mipingo wosiyanasiyana malo amenewo. Wani chimenecho muchidziwe, ndikubwerezanso. Ndipo ndaona azitsogoleri a dziko lapansi oyendetsa dziko lapansi, azitsogoleri oyendetsa dziko lapansi kuti angamaliyendetse motani, angamalere bwanji ana a Mulungu, angamawasamalire bwanji anthu amene ali mu dzikomo, dziko lapansi angaliyendetse motani. Azitsogoleri ndithu ndaona ine malo amenewa ndithu ndaona azitsogoleri. Ndipo ndikukhulupirira kuti sindinatchule dzina la munthu. Mulungu akudalitseni, koma azitsogoleri amene akuyendetsa dziko lapansi ndaona malo amenewo. Mulungu akudalitseni pamene mukumva uthenga uwu. Taonani zimene zachitika tsono. Amene timadalira kuti akhoza kumatisamalira, amene timadalira kuti akhoza kumatilalikira uthenga wabwino, akapezeka ku chinthu ngati ichi. Ndi chani chikuchitika pa dziko pano choyipira Mulungu motere? Ndi chani chikuchitika pa dziko lapano chowukira Mulungu motere? Kodi ndi chani chimene tingapange pa dziko lapansi pano nkubisalika Mulungu osapenya? Kodi ndi chiti Mulungu chimene angaponde osadzudzula kudzudzula anthu ake dziko lonse lapansi? Chodziwika nchakuti Mulungu adapanga yekha munthu, Mulungu adalenga yekha dziko, palibe chonkanika. Thambo ndi dziko lidzapita, zonse muziona zizidutsa, koma mawu a Mulungu sadzapita, Yehova sadzatha. Adzalolera kulanga wina aliyense, pasatsalenso munthu nkuyambopanga ena watsopano omvera. Mulungu akudalitseni pa zimene mwamva, zimene Mulungu wayankhula. Ndipo ndakhumudwa nazo kwambiri mmene akhumudwira Atate wanga inenso chimodzimodzi. Koma Mulungu okhala kumwamba asakhumudwe, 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 asakhumudwe. Ife tili nawo limodzi. Ndipo alipo ena amene ayima njii pa dziko lapansi pano kamba ka Mulungu woona. Ndiye Mulungu Yesu, ndiye Mulungu Yehova. Mtendere ukhale kwa inu kumwambako. Zabwino zonse ife sitinakulekeni, koma mutipulumutsa mu msautso wonse. Amen.